Shalom. Hutom-hutom kami hamuna amanami na nami songni nang naposobulong. Ruas ni Huriatah KBP Harapan Jaya. Songsongani mungkin akamanami na nami na udapay marminggu di Huriat tahun. Pasahatay selamat beribadah mandihita saluhutna. Tuhata mana madongani hita saluhutna. Lama mulai per minggu tadi di bagasa tikion martang yang maita di bagasa rohata be martang yang maita. Amin. Pinuji madebata aman itu hata Yesus Kristus. Nang upasu-pasu tuhita ragam ni pasu-pasu partodion siap banua gijang di bagasang Kristus ibana mangalehon dihita lasni roha dohot pakirimon natugu lao mangihuton ibana ima tutu ragam do pasu-pasu lehon Tuhani tuhita ginama mulus hamalongon saya dipahot Tuhani mapakirimo natugu dihita. Hamu akka dongan namarpungu di gereja manang di bagas nabe. Marasi hohot matoktong rohata manghuton dohot manuhuk silang ni Tuhani. Talehon mapuji-pujian hasangapon dohot hamuliawon tutuhata debata. Hasangapon ma di Tuhan debata nama notomi diho matama pamujion ro disaleleng nilelengna. Atong talehon marohata dohot todita upuji ibana. Gogota nang pikirata di ibana mai. Sawan topi ni minggu sadarion marhabisuhon di bagasan Yesus. Huhut di dokdo tuhita nasa nagiot mahihuton au di suadahon madirina dituhu masilang natu ibanai dihutom mau alani tapuji matuhata mared demahita. Hite-hite goarni debata ama do goarni anakna Tuhan Yesus Kristus do goarni ton di porbadia nato mapalangi do tanaon. Amin. Tungise madong aku diaka banua gijang jaladuk koniho dang adong di halamoh rohaku di tanaon. Nape meru sibukku doho rohaku saya dibatando partando batoan ni rohaku
jala parjabaraku saliling-lilingna. Adidok hatamdo nasa nagiot manghutonau di suadahom madirina, dituhuk masilang natu ibanai, di hutom mau. Ay nanaing paluaon hosana maguan hosado, alay na aguan hosa alani au dohot alani barita naulii, ido paluosa haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan de bata para si roha jalan abonar. Molati mahudok hami. Alar di pabisar hot hami barita nauli. Nama nodangi roha nami. Ay alani ubahin hutadahami ho dohot loman di roham. Di pangido rohanami nai mangulahon loman ni roham hami saliling di ngoluon. Jalan naing martua hami bahenomu. Sai parbadiai marohanami marhite-hite tordim. Jala pargugui mahami mangorom hisap-hisap dohot manggotapon roha portibion. Sai palas marohanami mangoloi ho alan anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Patik ni debata dihita di minggu pasapului mahodung Trinitatis Sadarion. Ima patik parjolo 1 patik 10. Patik parjolo audo Jehovah debatam ninna debatata dan jadi marakup au bahenomu debatam. Patik paduahon dan jadi ganonmu jaladang jadi sumanonmu manang aha nadi banua gijang dohot nadi banua tonga onro dinari Ianggo tunggabe sesumbaon manang siolohan. Patik patuluhon dan jadi dohono gorne debata yang go soture dalanna ai hona uhumna de sugut akka na marsineang di guarna. Patik paupaton ingot hamu mapa badiahon hari minggui dina ono mari maulah hamu mat alai anggo hari papitohoni hari paradianani dan jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang naposom lahi-lahi manang naposom buru-buru ro di penahanmu ro di pangisi ni huta ni halak pena mangibati hotam ai dina ono mari do di topa de bata langit do tot dungi maradian do ibana di hari papitohoni di
patik palimahon, iko pasangapom mudo na torasmu, asa martua ho, jalaliling mangulu, di tano nan lehon ni Jahuba de Batam diho. Patik paunomhon, unang ho mamulu. Patik papituhon, unako mga lakup. Patik paulahon, unang ho manako. Patik pasiyahon, unako olo makatidakon hata na sotutu, maraloho donga jolma. Patik pasupuluhon, dan jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dan jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang dia peugasa ni donganmu. Bohado padok ni de bata taringa tu patik na sapuli, ondo. Au du Jahoba de Batam ninna de batata, pargogo na sohatu dosan jala parrimas. Siluluhod dosa niya amamat tu pinoparna, rodi sudut patuluhon, rodi sudut paupaton, pinopar niya ka na sugoroha diyaw. Aliasido rohako dia ka na maribu-ribu, aka na marholoni roha diyaw, naso mga lausi patiki. Imasadna atong rap mangidogogo maita siya Tuhan de bata. Ale Tuhan de bata, say pargugui mahami, mangulahon na hobar tu patik mi. Amen. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ali Tuhan de bata nabadia jalana bonar. Parasi jala partalup ni roha jalana basar doho. Sai marpangulahi ma roham midahami. Dibaheni saya sesama sudi dosa nami. Dangadong nahu pangasahon hami dukon ni asi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasahon hami tujolom. Asima roham diau ala debata. Dibaheni pasonang jala apu lima hami akan hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Horo ha luaon nami jala ha perusan nami. Dukoni ho dangadong na hu haposi hami. Alani i sese sama dosa nami asa unang mangonai be rimasmu Tuhami. Asima roham diau ala debata.
Ale Tuhan, saya urupi mahami na di pardangolanon, saya tatap ma bangso nami, 2 tahun nema hama masa ni sahid bolun si pangagoon, mangonggopi hami. Torop dodongan nami natarilu-ilu ala ni hamatean, marsirang sian si solhot, keluarga, natoras, nang ya nakope. Sa sesama dosa nami, asa unang mangonai be toru-torum tuhami. Amin. Tabigima baga-baga ni debata taringot Tuhan sesah ni dosata. Alani pangalo syota do ubahen na tartulang Kristus. Jala binahen ni haja tota do ibana mabugang. Apa itu ibana pisah-pisang perhatian ni ha songanangata. Jala binahen ni bugang na malum hitahilala. Hasangapon ma di debata na di kijang. Amin. Hatani debata epistel di minggu tasadarion tarsurat di poda bidusada mamuka ayat 20 sia sahatu ayat 30 tajahama marsika soring ala naung hina gigihon nasida parbinotoan jala dang dipilih biar mida jahuba Jaladang dioloi panitorioku, jaladang dipekon sondok pisah-pisahku. Jadi ikon panganon nasida parbue ni dalan nasida jala habutong kononna sakap-sakap ni rohana sadiri. Ay panundalion ni halak naoto laos mamunu nasida. Jala hapedemion ni halak nabodo laos mangaku nasida. Alai manang ise na tumangihonau marsona-sonang maibana maringanan
jala sonang rohana maradupon hagudurun dohot jiha. Ima sahatna mertua doa kana tu mangihon hatani debata jala nau piopsa. Amin. Amin. Rap dohot dongata saha porsiaon di sadok portibion tah tidak koma hata porsiotai rap mahita madok. Au porsea dide bata jahuba ido ama pargugon haso hatu dusan nato palangi dotan. Au porsea di Yesus Kristus anan de bata jahuba nasa sadai. Imana tuwon si Maria. Nagabe-gabe sa to di porbadia andora sa bubuan. Ido tuhata na tumahon na bernid di panguman silatos. Namate tarpajal doy bana di haup na sila. Na tuwa tuba na turu dung tanom. Na mula manguru di hari patu. Namanay tu surgo lahundu tu siyawon de bata jahu. Amanay parguguna sa tudusani. Di semay wana pamamulak sugo tu tanoon. Mangumi halak na mangulu doho namate. Au porsea ditondi porbadia. Jaladong sada huria nabadia. Huria atau para Kristen akan nabadia. Doho dia sani dosa. Doho dia taina mandok. Mula manguru sugu daging ni halak na mate. Doho dia nguluan no suda. Amin. Salam, horas madihita saluhutna. Tikting Minggu 15 dung Trinitatis tanggal 12 September 2021. Guarni minggu ta sadarion ima minggu pa 15 dung Trinitatis jala topik minggu sadarion marhabisuhon di bagasan Yesus. Bagian paduahon parhubas sadarion boy mata jaha di warta. Tikting namasa sada live streaming sikola minggu di sosohon tusude natoras ni sikola minggu asa manosoi akka sikola minggu maddohoti permingguan virtual HKBP Harapan Jaya marhite Google Meet pukul 8 WIB tu horong sada sian kelas 0 sampai kelas 2 SD dohot pukul 10 tolu manang jam sada WIB tu horong napaduahon sian kelas tolu SD sampai kelas 6 SD. Ni sosohon tu sude ruas asa pasahaton pelian ganuk minggu
melalui Bank BRI atas nama HKBP Harapan Jaya, manang melalui situa wilayah asa diwartahon di gereja, tapasahat ma pelian na dumenggan tutuhatta, Tuhan Yesus mamasu-masu. Nomor 2, pangurupion tuhurian nahona bencana alam, dohot tu keluarga Kepala Departemen Marturia HKBP Pusat, sadarion Minggu tanggal 12 September 2020 sada, papungu pelian tujolo dohita, pangurupion tuhuria nahona bencana alam banjir di Opat Resort Distrik 13 Asahan Labuhan Batu, dohot tu keluarga Kepala Departemen Marturia HKBP Pusat, almarhum Pendeta Kardi Simanjuntak Master Ministry. Nomor 3, Tikting Marbagas, Tikting Paduahon, hari Sabtu tanggal 10 September tahun 2020 sada, pukul 10 WIB di Gereja HKBP Harapan Jaya, Resort Harapan Jaya, di Patupado Pamasuon Perbagason, tu anak dohot boru ni Huriata, Robi Darmaesar Manulang, anak ni Amata Situa PB Manulang, tubuh ni Inata Haboru Luban Gaul, alamat Komplek SBS Blok A10 nomor 8, ruas ni HKBP Harapan Jaya, Resort Harapan Jaya. Dohot Orwana Yolanda Firmawati Boru Raja Guguk, boru ni Amata J Raja Guguk, tubuh ni Inata R Boru Rumah Horbo, alamat Pesona Anggrek Blok B4 nomor 1, ruas ni Huriata HKBP Harapan Jaya, Resort Harapan Jaya. Napapaton rapot panitia sarana dalan dohot parkir. Hobartu hasil keputusan sermon parhalado nani uluhon ni amang paditata, marhite undangan rapot nomor 32 RHJ titik 0 sada garis miring D titik 19 garis miring 9 garis miring 2021 tanggal 12 September 2021 mengundang amang dohot inang sude panitia pengadaan sarana dalan dohot parkir asa rap dohot kita mengikuti rapot panitia nanaing sipatu pauta sadarion Minggu tanggal 12 September 2020 sada sahat tuna sidung sidung parmingguan ta sadarion agenda pembahasan progres hapanitiaon sarana parkir dohot dalan dohot akka na perlu tu ulau ni. Alamat saya rikot ni rapoton Huria mengharapkan sude panitia dohot parhalado marhite rapot diputuson akka hata hal-hal na perlu merperdomuan tu legalitas parhepengon dohot pasikopon fisik ni dalan naung dibangun
songonima udanganon pinasahat asi ni rohani tuhattama nama masu-masu hita seluhutna. Napalimahon pamiliton calon situa hobar tu haporluon pangula situa di ganup wilayah alani marhite huriatta paingoton manabai calon situa sian ganup wilayah dohot hatotuan situa wilayah rap dohot ruas na dituahon patupahon pendekatan tu ruas na potensial dohot narade rohana laho makkobasi dohot mangula molo nang terpilit marhite pendekatani dibuan ma tu rapot wilayah laho manotuhon gabe calon situa diinganan masing-masing. Jala selanjutnya goar-goar naung terpilit di pasahat matu parhalado pertohonan anggiat mat calon situa na terpilit di huriat tahun mangula hobar tulomo ni rohani itu hatta subangan sian ruas di jalo huriat tado subangan sian ruas keluarga Kuta Barat Boru Panjaitan wilayah Jerusalem berupa kamera CCTV godangna tolu unit anggiat masubanganon gabe pasu-pasu tusude pakobasion di huriata pasahaton mauliate sailam ditabai ma pasu-pasu di ruas na pasahaton sumbangan tona rapot Padita distrik Sapulusia Bekasi di jahahonan non dung sidung tikting parhepengon ni huriata di minggon boy mata jaha di warta jala saldo kas ni huriata per 12 September 2021 kas huria dohot diakoni 160.720.360 rupiah kas untuk pusat 752.000 rupiah dana pensiun 1.464.000 pembangunan 1.300.000 transistoria 7.500 kas dana sarana parkir dohot dalan 314.170.720 rupiah laos ni sosohon ma tusude ruas ni huriata asa tagarar ma akka pelean bulanat tabe pelean permingguan virtual natapatupa di Bagasta nang songoni janji iman tu pembangunan dalan tuhat tama nama masu-masu parhepengon ni huriata ulang tahun torop ni ruasta na marulang tahun di minggu nanaeng roon torop na 50 halak parhalado dohot sude ruas pasahaton selamat ulang tahun hatani di bata nama dok di poda sia ayat 10 sada ai marhite-hite au gadda ari-arim jala tabba diho akka taon ningolum songonima titing di huriata di bagasan mingguon sonari sa tajahama tona rapot Padita HKBP distrik Sapulusia Bekasi tanggal sia sampai tanggal 10 September asini rohama dihamu dohot dame nasian debata amata
dohot anakna Yesus Kristus Tuhatai. Tamasi tutu pasahatotta puji-pujian hasangapon di Tuhan Yesus Kristus. Raja Nihuriai ala ulido mardalan rapot padita HKBP Distrik 10 Sia Bekasi di hari tanggal sia dohot 10 September 2020 sada. Nama ringanan di HKBP Bojong Menteng na ni dohotan ni 74 halak padita sian 70 sia ruas ni rapot padita distrik na hinirim ro maddohotisa. Mardalat do rapoti sinodangan ni tema Yesaya 12 ayat 2 idama debatado hatuauku ibana huhaposi jadi dang mabiyarau ai Tuhan Jehovah do hagogoku dohot puji-pujiokku dohot majadi hatuaun diau dohot subtema padita HKBP rapak marsigatung tu debata jala marsiurupan di masa pandemi COVID-10 sia. Rapot padita HKBP Distrik 10 Sia Bekasi dipuka pareses HKBP padita mengatur manurung Master Teologia di bagasan pertangyangan pamuhai jala di paujung di bagasan ulaun nabadia dalan mangidogogo sian tuhatta asa saluhut sihataan dohot haputusan marujahan tuhatani di bata di bagasan rapoti masai bagasdo diarahon ketua rapot padita HKBP Padita Robinson pendeta Dr. Robinson Butar-Butar asa sude padita marbisuk jala marsigatung tu debata laho makubasi di situasi pandemi COVID-10 sia jala marpos niroha natagu tu debata napuna hagugoon habisuhon dohot haluaon ikod do pangula nagoktikki makubasi di bagasan haserepon niroha huhut manotong madjamoton ngolu partodion natugu laho mangadopi ragam ni toktangan di tonga-tonga ni ganu pakubasyon di harosoton rapot do laho makarikoton dohot pauliulihon kesejahteraan pangula nagoktiki dana pensiun tupak liat pandita suang songoni nang sentralisasi parbalajon HKBP di bagasan semangat transformasi di jalo rapot do pikiran ni tim kajian sentralisasi parbalajon parhobas HKBP nagoktiki na pinasahat ni sahalak anggota tim ima amata syukur na baban di paadar do hasil kajian tim na berbasis sisada panatapan dohot sisada panarihonon sude parhobas HKBP manang didia pe makubasi marhitei gabe ma minimalisir akka persoalan na marhadumuan tu pakubasyon akka pangula nagoktiki saluhut mahita perhalado nang ruas huria tumangyakon dohot manuk pahisa akup ni masai bagasdo di uhal dohot di parserangguton taringot haret tahun pakubasyon na terkait tu dokumen teologis HKBP Isarani Konfesi HKBP RPP HKBP liturgi na maragam diak kaparmingguon acara partupulon pamasumasuon mananom namoding buku pedoman katehisasi prabaptis nalaho pakeon di tonga-tonga ni akka pakubasyon di HKBP Distrik 10 Sia Bekasi dohot siusulhonon turapat padita HKBP hatopan marhitei gabe dapot ma keseragaman pemahaman dohot pakubasyon di ganup huria di pargogoi debatama saluhutna akkana posona asapulin
mangulahon tohonanna hobartu pajouan pamiliton dohot persuruan ni debata tuganuk nasidabe alani loas dirapoti alani laos dirapoti terpilih do tim laho patakason parulaun namar hadumuan tu tindakan moral ni pangula nagok tiki naso hobartu tohonan hapat di tahun di hamalotehon rapot do akka partisipasi ni ruas ni huria naung mengurupi akka pakubasion di HKBP Distrik 10 Sia Bekasi suang songoni HKBP Hatopan di Pargogoi jala di Pasu-Pasu di Batama akka parhubas di Sadok HKBP laos taulahon mahatana tarsurat di Bibeli aisian ibana do saluhutnaro marhite hite ibana jala marhapatean tu ibana do sasudenai di ibana mahasangapon saleleng ni lelengna Roma 10 sada ayat 36. Amen. Bekasi 10 September tahun 2020 sada reses HKBP Distrik 10 Sia Bekasi pendeta mengatur menurung MTH ditandatangani Mauliate Horas Madita Saluhutna. Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha
Imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Takas do tupudi sada songon naso mangulu. Tes 1 2 tes 1 2. Ya. Hatani debata jamita di mingguta sadarioni masian buku Markus bidualu ayat 30 sada rodi ayat 30 hujahama di tonga-tongata. Jadi dipukama mangajari nasida. Ia anak ni jolmai iko godang do si taononna. Iko bolokonon ya kasitua dohok malim dohot siboto surak do ibana. Laos pusaonna do dungi mulak mangolu do diari patoluhon. Patardo di Papua hatai. Alai dia rahosi Petrus maibana di sol-soli maibana. Alai humusor ma anggo ibana di panoknoti ma akasisian nai. Dipisang ma si Petrus ninna ma laho maneho bolis ya labukon. Aidang na di parohahoko na di debata aka na di jolma do. Laos di jauh mana toropi rap dohot sisianna di dokma tunasida. Nasa nagiot mangihutonau di suadahok madirina. Dituhuk masilang natu ibanai di hutom maau. Aina naing paluahon hosana mangagohot cado. Alaina aguan hosa alani au dohot alani barita nauli ido palua hoca. Ayah matong gunana di jolma nang liat portibio diomo anggomago do hosana. Ayah adona tarleho jolma bahetobus ni hosana. Asamolo adong namaila alani au manang alani hataki. Manangalani hatakipe maradopon bangso pangalakup jala pardosaon. Laos maila do anak ni jolmai sogot maka tidakoni. Dinaroi bana di bagasan hasangapon ni amana. Rap dohot suru-suruan aka nabadiai. Imasaha ni pajahota. Di bona ni tahun 1900 adong sada tulisan na luar biasa barita mardonga poda nama cayarga menarik situtu puluhan tahun nasal putar jahaau di sada majalah HKBP namargoar majalah Immanuel mangihuto barita hiraoma majalah na tertua di Indonesia on. Sebelum tahun 1900 nung ngadong majalah Immanuelon. Judul ni tulisani Dahanon Sajoput. Dahanon Sajoput nasi segenggam ima judulna. Menarik. Ahadot nanidokna taringot tu nasi segenggamon. Naginuriton ni sahalak ina. Pengalaman na panidangion na luar biasa situ tu. Ina tahun sahalak na mabalu, paropuan na mabalu. Tibudo marujung ngolu amatai. Ditinggal masa danak. Dinamodingi danak PC-PC. Asadung manak 3 tahun di pagodang-godang madak danahon ima tadik-tadik nyamatai manang di goariak kaina doi toddi-toddiku.
alai duk kira-kira marumur 10 tahun masa masahi na positu ya anak konna anak sasadai anak konninat na mabaluon dungi dibegi bana ma naro padita Jerman tuluak na itu hutanai dibuang madak dana hona sa ditangyakon na sahipas dang na porsiedo peibana di Tuhan Yesus nakpe naung ro berita nauli tuluak nai di rura silidung alai di bagasa pos ni roha Roma ibana madapot tua padita Jermanon asa ditangyako dak danahon sau matutu ditangyako dak danahon pos rohani natai mula kalai nakpe seganggu dotong rohana ala demam tinggi dak danahon ternyata dak pigari nari moding badak danahon luar biasa angguk ni inata nama baluon ala di boto ibana berita di BG ya doa mata padita Jermanon manangyakon namar sahid hipas malum jala ya di BG ibana berita taringok tu Tuhan Yesus nak pedang apala Kristen ibana soi nama angguk bodara luar biasa dak kinata inama todina sada parupuan nama balu tadik-tading nyamatai hape kosongoni nunga hubuano ditangyakon nama tapad ditai alelaus mate songon setabi ngatuk susah dung manang pigari dapat tu bapak diton alenga songo kira na kurang pikiran inatai jebulon na soina ma jangge-jangge ma dapoton hukma tu matangis gogo pergabus do tu hami diang gukom mamace gogo paula anaki ngamati anaki saya dia puli dang masuk torohana dungi Roma paditau madok buti mainang asa malum na di rohami asa idomu pabahen itu hami adong do ubakna ola dita idok songoni pitor tinggil si pareon nai asa malum na di rohana asa dia tusi nama sai adong ubakna ahama ubakna ninna didok ma dahanon sajoput nasi segenggam pangido ma siap pangisi ni hutaon dahanon sajoput bah anggoido namurah doi ninna rohani na taon alahira torop namara sini rohatu ina tau diboto si taonon na posdo rohane kollehonon nai pangido ma dahanon sajoput sian nasohea marsi taonon ninna mata di taon alai harwa dang apala ditangihon na hata na parpudi holad dahano sajo putodo dungi pitor lao may na taon dituktuhi ma siap pitu bagas niaka pangisi na dongas sahutana sudedo tong manguka sudedo mangalehon na tinopok naud dahano sajo put alai dingok ma sian nasoha marsi taonon dung dilehon dingok mahatai dungi disukum bapar jabui ay sojuida hiado ho marsi taonon pitor rukar mahola ditaringoti hiado ho marsi taonon pitor curhak maka parjabui pabuaho si taonon na songoni piga bagas na ditopot curhak maibana alailaos disido dihilalat to dini debata mangula dinatai tanpa sian omma molo diguari otak di bawah sadar gabe boy bana marbarita nauli pasahato napulapulna tu parjabui tu namar sitaonon na tu matangis pasahaton holsona ilu-iluna tu inatta na mabaluon duk piga ditopot disima to dima makulingi bana
na adong na binoan na pinasaha ni debata tu ibana marhite si taonon nai laos disima to di mangalehon gogo tu ibana dada siap pikiran na gabi mampu ibana makatahon taringot tu lapatan di si taonon asa margogo manuhuk silangi gabi parbarita nauli do muse di ujung na inataon asa molo adong na marsitaonon na berduka cita manang na matean na tilahaon manang na mabalu hola jongjong inataon didok sakababa pitor dihilalana toropido lumobi na marsitaononi omma naginwaran na habisuhon ni todii apul-apul nasian Tuhani nung ngadiday ibana jala margogo ibana manuhuk silangi manada Tuhani gabe dipake Tuhani ibana sada parbarita nauli hurian itu hatta ngulut taon sa sitong ngadohonot tama unang niya nadok songgop si taonon unang niya nadong songgop hamatean unak songgop niya sahit lumobi sahip pandemi COVID-on sudah bangso luar biasa ngalau tu bulan jolma amanak 3 hari tu bulan jalan nunga dong travel mau berbulan madu tu bulan ngasongon nalau tu Jerusalem bedo tu dia do negara di Portibion ngamura bulak balik tu bulan alai bo hape pistar ninjol maon nuaing bingo mamereng sahit nama saon pandemi COVID-on tu sude Portibion buat saya korro sahit manang boy rotu pikirata madok ruminggas doa martangiang marminggu manangiho kata ni debata majaha bibel ganupari hutogihod do keluarga rumah tanggaku akayana kokku majaha bibel ganupari ganupor ngina dorak somodom martangiang di manogotna songoni pasahaton di borngin nai uju peak tu podoman ale puasa songono sitaonok ku Tuhan dungi di paturus mamuse dirina tuhalahan sohia merminggu sohia hubegi martanggiangan anak konna peso binoto manang na songod dia dajalla alai buasa taboy kella buasa songonna toktong ibana mangerbang dia kausahana boy dora dohonot ta songon na manari ta songoni apa upah mengikut Yesus di jolo nitur puhon di ayat sebelum mah di jauh Tuhan Yesus mah pulik herana retreat manasida mengasingkan diri dari keramaian holan Tuhan Yesus dohok sisianna na 12 dungi di suku Yesus manasida i sedoau didok halakan siapakah saya menurut mereka sesudah orang banyak melihat banyak tanda-tanda mujizat segala sakit penyakit Tuhan sembuhkan nama tepe di pangolu mangalehom mangan 5.000 halak marhite 5 roti dohok 2 deke lobi dope 12 apang banyak sekali tanda-tanda mujizat dilakukan dilihat oleh mata sendiri banyak mengagung-agungkan nama Yesus dungi dina retreat nasida paholang diri di sukumai isi doa di dok nasida Romalus nya kasih sianon nadeba madok Johannes Padidi doho nadeba madok panurirang Elia doho nadeba madok sada siap panurirang ina mulak mangolu sudeak ka toko-toko nani dok nai takas di tada halak Yahudi jala adong di hapor siai nasida nai komulak mangolu musiak ka toko-toko na nigoaran nasidai jala na menjelma tu hadirion ni Yesus ima pemahaman pandangan yakana toropi dungi di suku Yesus ma ia hamu iseduau di dok kamu
isi doau di rohamu. Pertanyaan ini juga persis sama ditanyakan kepada kita. Siapakah Yesus bagimu? Dungi selalu do juru bicara Apostel Petruson. Peter maju maibana di do ibana ma Mesias doho anak ini bata nah di parbaga-bagai Mesias yang diurapi yang dari surga. Luar biasa pengakuan panidangyonon. Mula di Matius 10 di atas ni panidangyoni di sima jongjong gereja. Itu benar panidangyo kita pengakuan iman percaya. Panidangyo naruar sian Apostel Paulus alat todi ido na mga lehon bisuk tu ibana. Nuaing duksongoni di pabua Yesus ma sitaonon na. Taida mada sudehi taon unang niyan adok sitaonon. Sudehi taon unang adong niyan mangadopi sahit. Unang adong niyan mangadopi persirangan alani hamatean. Unang adong niyan narugi di ekonomi martiga-tiga lancarnya sude molo mardalani lancarnya unang adong na tung na bocerbape unang niyan ala halak Kristen na persea. Itu teologi sukses. Seakan-akan pertanda bahwa dia orang percaya kalau semua yang dia lakukan sukses lancar. Benarkah seperti itu? Roma Yesus di pabua mah sitaononna. Iya anak ni jolmai ko godang do sitaononna. Iko bolokonon niya kasih tua doho malim doho si boto surat do ibana laho pusaonna do. Mendengar ini tidak bisa diterima akal. Bagaimana mungkin baru saja dan setiap hari kami menyaksikan melihat segala tanda-tanda mujizat, tidak ada yang mustahil. Yang buta dari lahir bisa sembuh hanya dengan kata-kata saja. Si patah hola gabbodo di lakopon. Gabi woi mernida. Napakpang yang lumpuh berjalan berjingkrak-jingkrak. Segala sakit penyakit yang sudah ditolak oleh dukun, oleh dokter, oleh tabib, hanya dengan satu kata saja, sembuhlah, sembuh. Garina mate di Pangolu. Molo Mesias nina rohaniaka siseani doho akan atorop Mesias ima raja politik dihirim di parbaga ala tongon hati hai halak Yahudi dalam jajahan Romawi. Jalanunga gudang torop na bergerilla. Salah satu gerakan Zionisme mengalo penjajahan Romawi. Mereka mengharapkan Mesias yang datang ini adalah Mesias yang mampu mengusir penjajah Romawi. Mesias raja politik. Unak pola loja be matsari, unak pola loja be mangula, hola ditangyako di pasu-pasu dapok si panganon. Alai roh Tuhani dilubaho tuah kasih seani yang go anak ni jolmai madok dirina ikom mangadopi si taonon nama cegodang bolok konon niya kasih tua dohok malim dohok si boto surat pusaon nado dipersilakon haleaudri hola mabigi Roma si Petrus ditarik majesusi intervensi bana doho interupsi dungi di dok unang mamasay do pako dan mungkin nih di sol-soli si Petrus maibana seakan-akan benar. Ini yang terjadi ketika Ayub mengalami penderitaan yang sangat-sangat besar, berat. Akasisian neiro manopot akale-alena ale-ale ni si Job sopar Bildad Elihu siya tulu penjuruan
siakutan adau. Maksud nasida rolah mangapuli si Job untuk menghibur Ayub yang sedang dalam penderitaan. Mereka datang menemui Ayub karena begitu berat penderitaan Ayub. Alayahana terjadi. Bukannya mereka menghibur, malah madodoni. Lam ditabai si taonon nai didok nasida ma aidang mukis songono si taonon muanggo solani dosam. Sakit. Oma hitajol masih patah. Adinggan ro parsahu taon. Sakapna ay marsahi si anubah adorak sokopit. Adorak sokopit. Babeta hita lau dina. Pitor Roma sahutat tok sa kapal. Tu rumah sakit. Tapi nggak diorai. Dilarang bertamu. Satu kipehami dina ipaksa dok perawat dok dokteron. Ido halak kita ombolonga sahuta rodak perduli be. Pitor Roma sa dak siap betongi kamari. Toe maracara mahita nina selebi madok kata. 24 talaki 24 madok kata nang be hamatian namai lemar sikor lam tabba masahibna ya apalagi martangyang muse soina magejang tangyang Allah manayah ku ngegejang nak nama madok kata nga morong-orong namar sahiton dungiduk selesai tangyang Allah mulak dipitido pe mulak mahamia dada nina dipitido pe habigian hata naon si pertanyaan itu musim madok dang balu mibah ay songoni do eda sianu song pas songoni sahit nai las mati ruda bah nina hapi bigi belamido doni. Banyak orang memikirkan soal penderitaan ini dari kacamatanya sendiri, termasuk Petrus belum memahami kenapa Yesus harus menjalani ini. Sadado dalanna ido dalanna lahomanobus sita kajolma perdosaon ibana naso di bagasa dosa naso tubuh di bagasa dosa naso mangulahod dosa alaikon ape tu ibana masudea kadosata hasalatai ikon ibana mamanao picak-picang ikon ibana mamanuhuk silangi asaboha asa mangulu hita asa ditobus sita jalasian hau pinar silang ido ibana madok tetelestai sudah selesai sian hau pinar silang ido ibana marcuarahon mengampuni aka naso mangatusi nabi nahenna satakas dihatahud Yesus ne mahobulis salabukon ninna tu si Petrus ala cara pandangi kamu memikirkan secara manusiawi saja dan memikir rosia pikiran ni debata ini yang menarik. Aidang nadi parroha hoko nadi debata aka nadi jolmado. Berpikir dari cara Allah, bukan dari cara kita. Yesaya 55 di dok, songo tiboni langit sian portibion, songoni madauni dalata, siadalani debata. Rencana Tuhan dan rencana kita, pikiran Tuhan, jalan Tuhan dan jalan manusia itu bagaikan langit dan bumi. Ayah hubai gobaran taringok tu kristik akaina kan somal lohamu mak kristik inata di jauh pe somal mak kristik tergodanggo kristikan na di jauh heado hubereng siap pudi di meja balik kristikano hubereng roa mau na yahadon soboto manang geberaha roa terbalik do berek koin nata dungi pabalik mah hape huida mah geber perjamuan kudus angko siap pudi adong mag bonangai gotap itonga-tonga adong nasusahat tusan masih gajangi ramai daun
Sering sekali cara berpikir kita memakai cara berpikir kita manusia menghadapi tantangan yang kita hadapi. Silang nata adopi, jot ujung ngamadele ma. Kita menyalahkan Tuhan. Hatane deta madok jot suhardo pabayanami Tuhan. Tapi ketika kita memandang dari sudut Allah, kita akan melihat indah. Oh, begitu rupanya. Akhirnya inapta nama balu naking natilahauni, dia memahami jadinya betapa Tuhan mengasihi hidupnya, betapa Tuhan menyediakan yang terbaik dalam hidupnya. Jalaibana dona puna amatai najinunai ia nakonai nani alaknai debatado na puna. Gabe boy masude pasahaton ngoluna tutuhani alani manak kita pe si taono nekonadong doi. Tidak ada seorang pun, tidak ada yang pernah lahir tidak pernah menderita. Persoalannya bohado kita sangon nanidok ni Apostel Paulus di Filipi 4 ayat 10 tuli, segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan kepadaku. Saluhut nado tarpatu paau marhite-hite ibana namar gugui honau. Amin. Ale Tuhan, di paingotodo hami marhite baritam namami sangak kasih siamu. Asatuk takas manada dalamu mangihu toko manuhuk silang na pinasahakmu Tuhami asa margogo hami Tuhan, maka monakon portibion, maka monakon molo tung mamolus hasusan hamaolon sitaonok kami ala di bagasako ale Tuhan narade manuhuk silang ido nadapotan hanguluan nama noktong pargogoy hami maka porseai dohot maka nguluhon hatami urupi pargogoy Tuhan kadongan nami nagali na susa na marsak alani parsirangan alani hamatean songonia kadongan nami na dibagasa parsahiton huhamaloteho kami do di partikia non torop sia tonga-tonga ni ruas ni huriam naung malua sian parsahiton ala covid alayadong nuaeng Tuhan na di bagasa parsahiton ruas ni huriam inang nyonyape huta gaul borusiahan wilayah Bethlehem na dirawat di rumah sakit Ananda inanami inang nyonya situa laster sinaga boru manulang wilayah Bethlehem na dirawat di rumah sakit Ananda songoni amanami situa terang nandu sinaga na hacit pamatang nasida si majojak nasida. Tuhan mungkin adong dopeak kadongan nami ruas ni huriam keluarga nasoboy huguari hami na dibagasa parsahiton saileho pangurupiomu pasu-pasu Tuhan akaubat aka usaho rumah sakit perawat para medis asa gabi parhitiamu mangalehon hahipason asiro hamale Tuhan suak songoni aka ruas ni huriam madong 50 halak na marulang tahun siatonga ni huriam mauliate ma Tuhan say paingok mahami asa marhabisuho kami mamake ari-ari ningolu nami laho mamuji pasangapo rupi pargogoy hami di ngolu siganu pari nang huriamon di sihol ni huruhani huriamon di program danaeng patupa pengadaan sarana dalan doho parkir naso marhaujungan dope nuaeng laho manuhuk nang di pendanan pos rohanami Tuhan dang adong naso tarpatupa ho ipe tu hodo pasahaton nami say patiur saluhu na dalan si dalanan nami lehon hasadaon ni roh hadi hami saluhu takaruas ni huriam lumobi di akama nami na nami panitia pe marsangap maho Tuhan marhite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Maredehita
Tatang yakoma peleata martang yang mahita. Alede batama nami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohon na sauli basa na moliutus. Hupasahat tami masyana ni lehomi tu hami pelean nami tu ho. Sejalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu majala ramoti asa huparhasia kami pelean non patibulhon harajaumu. Di tonga-tonga ni kuriam dohok di portibion. Buhai marohan ami marhite-hite todim. Asalam mutada hami godang ni silehol-lehom mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say ro maharajaumu, say saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sedarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodako Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasor honma damena tutodim. Jadi solat nari laho pagongocon suara nitik ting ala langsung mando di bagas jorok kita merapot panitia dohok perutusan adong manian sian ganup wilayah sotung rupani hola panitia donita alai tung hirim do rohanami siapar halado adong perutusan sian ganup ruas sian wilayah. Asa bui parsidoho di rapota sadarion pukul 12 mando mulata. Ope hami atas nama parhalado ni Huria HKBP Harapan Jaya rap dohot sude tim musik multimedia na turut ambil bagian di ibadahon pasahato tuhita. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Horas. Jesus